Fana le mo letsholong la ntlo la go ngokela lekoko batlhopi, Monnasetilo wa Federal Council ya Democratic Alliance Hellen Zille a re masepala yono o utlwisa botlhoko a re DA tlile go tokafatsa ditirelo kwa baaging. When you see how the ANC has destroyed what was once a functional municipality and once really good running towns, it is heartbreaking. If you just have to look at the conditions of the roads, there's sometimes more pothole than road. Mo dingwageng di le mmalwa tse di fetileng go nnile le ditsereganyo tseo di neng di a tsengwa tirisong mo masepaleng. Fela baagi ba re le fa ba ntse ba tlhopha ga gona diphetogo mo ntlheng ya ditirelo. Ke leng ke jara tse di kana ka ba ntse ba re batla re ira bo DRDP le bonong. A gona se tsirega. Mara bouta jara le jara nka nna ke go tsa pasa ka wa bona e tletela ka ditempe. Zille a re fa ba ka fenya DA tla lebelela thata go fedisa bonwenwe mo masepaleng. If the DA next week wins Ditsobotla, we'll first have to make sure that we stop the corruption. Because while the ANC and the administration is stealing the money, there's no money left to do any service delivery. Ditsobotla le letsholo di solofetswe go tshwara la boraro o tlang. Ke Tebogo Phakedi wa Dikgang tsa SABC mo Bodibe.